Haino hai lam sogo khajani takuk tai bukuk songrong no tinike somong tui phaijao ka thepung katal thaimani gain thalku dok khainani hinai nahadi gain thal kaisa kotoma bono tabuk ragranai khukbai granai gain thal khungnani sakang noro kaisa takari o tui nadi tambage himalay belai no dorkar normi yago nil nangalak tai nong tao bo nil nangalak aboni bagai tui nadi pula ono tabuk khugui funoga nang norong no nahadi rakhangke bo hai beleng tui nongkhoro atha obono tuyo suire khangke nahadi dao bo nangalak tai yago bo nangalak bono tabuk bele bele ke hele bai girenai nahadi obo haike hele bai kya o nil tongmano obono subainai nahadi ke tai yago nangya oro nil lok jotono kagai sujagai thango bukur khungnai tai yango busunda bo rai khibirenai nahadi busunda khibika rawi norok khibiya bo chaimano hingke bukur bo khuka bo haike jotono ang hele baisinai jotono khuk baisinai tai kuchi kuchi khaibo rawi re baisinai nahadi jotono khuk bai ang bele bele kuchi kuchi khlai rabai kha obono tabo kaham kai tui kaham bai sunai nahadi alok riya bo tongmano noro angke kisari reka alok tuisa tai moso kathang jotono moso kosom no reka moso kosom gudok jakhangke motomo hayakai moso chikon chikon blati moso abo bo motomo gudogo hingke angke nogo kosom tongmani bagui angke moso kosom reka kaham kai subui togo dakha nahadi sutui som reka tai pias thaisa rawi reka tai moso to ekloge tai berma reka obono tabuk tui ruwui boksai re sinai tui bati thaisa reka bati thaisa ruwui tabuk kholobui bono muphunman digi songman digi thangsinai songka boksai reka kutukmani bahaibo motomoi phaikya phadi khulogui nailai girenai nahadi kutukha haipano kwthung mosorok kwthung ko bono tabuk kisa kolirwano ulta pulta khai kolirinai kolirimani yagulo taisa haina hai kholobui mufunai nahadi bwtui rankha kalarok chen chungbai kha tabuk gudok mani digi thangsinai kaisa manio khai bwtui siklainai norok jodi no ani video no chajak tongkha hangkai please norok like tai subscribe khaidi tai share bo khaidi ani video no asungna hambai gudok bwtui kisa tongmano siklaikya siklaibai mani yagulo bwtui no kholobui tongnai tabuk obono khai gudok sinai jung belai no gudok hingkai kutung kutung ni jorao no gudok no nango hingke moso bukurok bebang no kepegui thango jung ulo gudok no hinai mui hor bwtharui tonkha hingkai bo thanda hingkai tai moso bukur kepegya bo haino krak krak haino wngui tongnai aboni bagui belai no dorkar kutung kutung no gudogui nanani bagui nahadi guse gudok baikha ekdom jotono noro nangkha hingkai kisa gudere gudere khepang chaimano janjai isa angkhai jotono kwsap kaino gudokha o bwtui narakmano luklai re sinai tabo kaham ke galoknai obono bwtuio se asol ba somrok berma rok bebang no mangse o bwtuio se kothok ba tamo mix khainai mix khaimani yagulo nahadi wngui thangka tabo ang kaisa bati o nanai ang doina belai bo ririkha doina belai ang belai no hamjago norok riya bo chaimano aswkno hambai।